วัสดีค่ะทุกท่าน เรามานั่งสมาธิกันเลยนะคะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. ให้เรานั่งอย่างผ่อนคลายนะคะ ต่อหน้าท่านสิมัตจี เปิดมือสองข้างไว้บนตักค่ะ คลายหน้าผาก คลายใบหน้า คลายกล้ามเนื้อไหล่ บ่า แขน แต่นั่งหลังตรงนะคะ แต่อยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย Let us sit in front of Shimataji. Open both hands on the lap. Relax all parts of your body, but keep your backbone straight. สังเกตการเชื่อมต่อบนกระหม่อมนะคะ เปิดมือสองข้างเอาไว้บนตัก มองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของทั้งสิมัตจี Open both hands on the lap. Look at the red dot at her bindi, at her forehead. Observe the connection at our sasrara. ผ่อนคลายปล่อยวางนะคะ สิโรราบให้ทุกอย่าง ให้คุณดารินีเป็นผู้กระทำ Surrender everything to Mother Kundalini. Let she do her job. สภาวะที่เราเชื่อมต่อและผ่อนคลายแล้วนี่นะคะ เราจะยกพลังและทำบันดันนะคะ Let us raise Kundalini and take Bandhan. Hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it. Like that. You start moving it up. Take it up like this. Take it up. Push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you try it again. One. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, another time. Now the third one has to be 3 times your right hand. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1, 2, and 3. Like this. And give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers, so 7. Then 2, then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7. ลองสังเกตดูนะคะว่าเราสามารถสัมผัส vibration ได้มากขึ้นหรือยังนะคะ หลังจากที่เรายกพลังทำบันดัน เราค่อยๆหลับตาลงค่ะ We slowly close our eyes. เราวางมือสองข้างบนพระแม่ธรณีนะคะ We put our both hand on Mother Earth. เราสัมผัสถึงการเชื่อมต่อกับพระแม่ธรณี สัมผัสถึงความรัก แรงโน้มถ่วง แรงดึงดูดของท่าน Let us connect to Mother Earth. Feel her love. Feel her qualities. Feel her gravity.
กรณีข้าพเจ้าขออภัยที่ใช้เท้าสัมผัสร่างกายของท่านขอให้ท่านได้โปรดชำระล้างและมอบความสมดุลให้แก่จักระและช่องพลังของข้าพเจ้าได้โปรดมอบคุณสมบัติของท่านให้แก่ข้าพเจ้า Mother Earth, please forgive me that I touched your body with my feet. Please balance and cleanse my channel and chakras. And please bless me with all of your qualities. ให้เราซีโรราบทุกอย่างนะคะเป็นพระแม่ธรณีดูแลเรามอบความสมดุลชำระล้างเรา Surrender ourselves to Mother Earth.สติที่จักระที่หนึ่งค่ะ Let us put attention on first chakra Muladhara. ดิคเนชาได้โปรดตื่นขึ้นในตัวของข้าพเจ้าได้โปรดมอบคุณสมบัติของท่าน ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาปัญญาญาณวิจารณญาณความอ่อนน้อมถ่อมตนความเป็นสิริมงคลการสิโรราบต่อพระแม่อย่างสมบูรณ์ให้แก่ข้าพเจ้า Shri Ganesha, please awaken within me and bless me with all of your qualities, innocence, purity, auspiciousness, wisdom, and discrimination. ศรีกเนชาเกาลีมาตานะคะมนตราโอวาเมวาสักชาชรีกเนชาเกาลีมาตาสักชาShri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha สัมผัสไวเบรชั่นที่มูลธาระนะคะหลังจากที่เราสวดมันตรา Let us feel vibration at Muladhara after we recite mantra. ไม่ต้องเพ่งนะคะแค่ตั้งสติไปเบาๆแล้วก็เพลิดเพลินกับพรนะคะกับความเย็นความสงบเย็นความเบาสบายที่เกิดขึ้น
we just enjoy, relax and enjoy the blessing at our Muladhara. เอามือวางเปิดไว้บนตักค่ะ Open our both hand on the lap แล้วเราค่อยๆเคลื่อนสตินะคะอัญเชิญกุนดลินีขึ้นมาที่จักระที่2จักระที่3นะคะผ่านวอยผ่านจักระหัวใจนะคะเอามือขวานะคะวางไว้ที่จักระหัวใจตรงกลางนะคะ We slowly move our attention invite Mother Kundalini to the Swadhisthana, Nabi, void, and to Anahata. Use our right hand put on our central heart. คุณแม่ภายใต้การปกป้องคุ้มครองของท่านข้าพเจ้าปราศจากความกลัวเราละทิ้งความกลัวทั้งหมดความกลัวที่มาจากความทรงจำในอดีตเงื่อนไขใดๆอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่จำเป็นต้องกลัวขอให้เรามั่นใจในความเป็นจิตวิญญาณที่ตื่นรู้แล้วของเราในการได้รับการคุ้มครองมั่นใจในตนเองและมั่นใจศรัทธาในกุนดาลินีในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสีมาตาจี Mother, under your protection I fear nothing. I confident in myself and faith in you in the divine. คิดไม่ต้องวิเคราะห์อะไรค่ะแค่ enjoy เพลิดเพลินกับ vibration ค่อยเลื่อนสติและเลื่อนมือขึ้นมานะคะใช้นิ้วชี้มือขวาวางที่วิชุดีตรงกลางนะคะ We slowly move our attention and our hand to the central Vishuddhi at the throat.
Use our forefinger of right hand, point at the throat. แม่ได้โปรดทำให้ข้าพเจ้าเป็นพยานเป็นผู้รู้ผู้ดูไม่ยึดติดไม่ข้องเกี่ยวไม่ปรุงแต่งในสิ่งใดขอให้มองทุกอย่างด้วยสายตาที่เที่ยงตรงและไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวมองอย่างเป็นพยานเป็นหลักดูทุกอย่างดังเป็นมายาเป็นละคร Please bless me with the detached witness state. Please remove all reaction or reflecting mind. Make me become an observer. I just observe, but not involved with anything. สีราธากฤษณา Om Tvameva Sakshat Shri Radha Krishna Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Deve Namo Namaha เอามือขวาวางที่หน้าผากค่ะมือซ้ายวางที่แบ็คอักย่านะคะด้านหลังศีรษะ Now we move our right hand put on our forehead and left hand at the back of our head front and back agya right hand on the front left hand at the back you say ปิชมันตราโอมคำฉ่ำสวดปิชมันตรานะคะโอมคำฉ่ำ2 ครั้งโอคำฉ่ำโอคำฉ่ำผ่อนคลายความคิดผ่อนคลายความพยายามทุกอย่างนะคะเราไม่ใช่ผู้กระทำถ้าเราให้อภัยทุกอย่างและอยู่ในสภาวะที่ปราศจากความคิด Let us relax everything relax our thought and forgive everything we are not the doer
ที่ตรงผ่อนคลายนะคะเปิดมือสองข้างกับบนตักค่ะ Now over both hand back on the lap ตั้งสติบนกระหม่อมนะคะที่สัสราระ Put our attention on สัสราระ เข้าสู่สภาวะที่ปราศจากความคิดให้คุณดารินีเป็นผู้กระทำค่ะ Mother Kundalini bring us to the silence ถ้ามีความคิดเข้ามาเราสามารถพูดว่าความคิดนี้ไม่ใช่เรานะคะเราไม่ใช่ความคิดนี้หรือไม่ใช่ความคิดนี้ไม่ใช่ความคิดนี้หรือพูดว่าข้าพเจ้าให้อภัยความคิดนี้ค่ะอย่าไปเอาอะไรกับมันค่ะให้อภัยเป็นธรรมชาติของจิตมนุษย์นะคะที่จะคิดให้อภัยกลับมาที่กระหม่อมของเรา If any thought come, we just say, we are not this thought, or we just say, I forgive, I forgive. Sit in silence for a while. นั่งในความเงียบสักครู่ค่ะ ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องพยายามค่ะ แค่ตั้งสติเหนือความคิด เรารักษาสภาวะอันปราศจากความคิดอันนี้นะคะ สภาวะที่เงียบสงบแบบสมบูรณ์แบบ ฟังคำสอนคุณแม่ซึมซับรับความรู้และไวเบรชั่นการชำระล้างของท่านเข้ามานะคะ We keep our attention on this state and watch Mataji teaching. Listen to her and absorb all of her qualities, all of her vibrations and teaching. The first and foremost thing is realization comes to you effortlessly. So the effort which is built in your body all the time, the energy of effort, I must do this, I must do that, I have to do this, I have to do that. That creates tension, that I have told you already.
So, what do? We do not try to compete with others. We do not try to fix certain timing, dates, watches. We do not also put our attention into any endeavor which puts us into effort, but we relax that attitude of effort. It's called as, in Sanskrit, prayatna shaitilya. For a Western mind, it's very difficult to grasp the subject. So try to understand. That doesn't mean lethargy. Doesn't mean lethargy. One should never confuse with the dead the energy of the living. Now we are trying to transform our energies towards the energy of the spirit. So you have to allow the spirit to take over. Your effort of your mind should be reduced and the energy of the spirit should work through you. Now how do you do it? First is detachment. Detachment. Detachment starts with the thought. Let us see the thought. It's called as vichara shaitilya, relaxation of the thought. Now a thought is coming into your mind. Some thought, today is Mother's Puja, let's go. I have to hurry up, you see, you must get this, you didn't get the flowers, now you go to the third world and get the flowers, you must get this and you must get that. Second is, no, detach yourself. Witness. Leave it to the spirit. Watch. You'll get it. Many of you have noticed this. But still this mind, which is quite silly, tries to impress upon you that you have to use the old junky instrument of this mind. And it asserts that better use. And when you start using that, ego comes in, you get attached to it. And what you lose is your progress, and thus the joy is minimized. How do you detach yourself? For a person who is absolutely detached, it's very difficult to explain how to detach, isn't it? I'll try. Now, I cannot get attached, that's the problem is. And I find it difficult to explain to you in words which are human words. But still I'll try to say now. Say I tried something as human beings do in the beginning, just to see how it works out, because I had to experiment. For example, when I had to, say, attend any puja or anything, I used to ask them, what is the auspicious time? So they would tell me, this is the auspicious time. And then another would telephone to say, this is the auspicious time. So I said, how can there be two auspicious times? It's a big problem with human beings. So they said there are 5 panchangas in India. Means 5 books to consult the auspicious time. That's what human beings have done. I said, then why consult? It's better not to have 5 auspicious times. Then the auspicious time is not beyond, has to be beyond time. But it is bound in the time, the way human beings have made it,
So it is bound in the time, like in India it is so much, so much, so much. But now here it's different. Then you calculate, you have a watch. You see, to overcome all these hurdles, human beings also make certain devices. So you consult. Now what is the auspicious time here? Leave at that time. Then it's a big headache. Because there are 5 books to be consulted. Watch could be wrong, this could be wrong, that could be so. But if you are the spirit, then the spirit works out auspiciousness. It is the spirit that works out the auspiciousness. And imagine when you think like that, how much tension goes out. First of all, you have to be a slave of the watch. Another, you have to be the slave of the books. Then you have to be the slave of the market, of the room, of the place which you have to hire. But supposing if you allow the spirit to work it out, then everything will work out and you will reach at this point where it is the most auspicious. So how do you accept it? Just by accepting. So just now if you give up your satta, your own domain, you get into the domain of your spirit. You give up your domain. That is your ego's domain, or maybe your superego's domain. You give up that and try to see things how it works out. Now what is the testing point of it? How do you test it? It works out. That's the point of testing. It works out. Allow it to work out. Don't put your attention. Attention has the second part of it, the tension. And don't try to say, why not today? It should have happened today. We expected it to happen. Why not at this moment? That's your ego. Die will be done. So the thought that starts moving in our mind all the time, which creates tensions, is not the thought of the spirit. So, what you should say? Not this thought. Not this thought. Yan neti neti vachanai nigamo avochus. Not this thought, not this thought, not this thought. And see how you relax. Now you are relaxing. Not this thought, not this thought. Just go on refusing, accepting any thought. So you go into nirvichara. In that state, you feel the spirit. Christ has done the greatest work on this, I should say, but we do not understand because his life was like a micro thing, see, in 3 years. So we have to open it out a little bit and see what he did. He has given us the greatest weapon of forgiveness. When you forgive a person, what do? You accept the situation to begin with. And secondly, you forgive what you think has been done wrong to you. But because nothing can be done wrong to your spirit, you just forgive because you are the spirit. And when you forgive, you have found that your tension goes away. So even to your thoughts, if you say, all right, forgive this thought, because thought is also not to be punished. Forgive this thought, forgive everything. Not forget, forgive. Because then you will even forget that you are the spirit. But forgive all the thoughts that are coming to me. Just go on saying this is a mantra.
What is a mantra? Is that power of the word that expresses spirit. So this is a very important thing Christ has given us, the weapon of forgiveness. Everybody has that weapon. Everyone can use that weapon. You don't have to put in any effort for it. You don't have to pay for it. It's just you have to say, I forgive. You'll be amazed, your nerves will soothe down. This tension, this pressure of these modern things will be reduced if you go on saying, I forgive them. For example, you go and see some sort of if you happen suddenly to see something very filthy according to the spirit. Maybe it is very exciting according to normal human beings, but we are abnormal people. And for us, if we find it rather ugly, then the best thing is to get over is to say, I forgive. Because they are ignorant. They are blind. They are not yet there where I am. I am the one who is at the source of enjoyment, at the source of peace, and while these are not, so I forgive. And you'll be amazed that this forgiveness that Christ gives works out. Vichara Shaitilya is the relaxation of the thought. Now this opposite movement that you have to move, first of all, should start at this point today from forgiving others. Now what happens when you forgive someone? That means you do not react. The power to react to somebody's injuries, insults, is finished. And when that power is finished, you become a powerful person. Because nobody can now overpower you. Because nobody can kill you. Nobody can hurt you. Nobody can do anything to you. But it is not, again, I'll say, shamelessness. See, people can think that it is shamelessness. So, if somebody says to you something harsh and something that is wrong, you do not accept. But supposing I shout at someone, the bhoots run away. You have seen that many a times. I have to shout at people, so bhoots run away because they react and they just run. But the spirit shines through. So, in Sahaja Yoga, one has to understand that it is just the central path, it's just the balancing thing which is important. It's not an extreme of anything. Like when we go to say that you must forgive everyone, it's not going to that extreme where you have done some wrong and somebody says to you, you don't take that part of it. It doesn't mean that. Again, discretion is the engine of your movement. So you have to see that if they have said it, something like that, is it, have I gone against the spirit? Otherwise, if I say to you something, you will say, all right, forgive mother. You see the point? Forgive her for saying so. No. You cannot say that to me. So then, that is the point you start thinking. Why mother said so? What have I done? Now think on those lines. So you start moving again. It's a very thin road on which you have to walk. One side is the huge, big Gibraltar, rock of Gibraltar of your ego. The another side is a superego. In between is a small discretion
path going on which you have to see both the sides. Whether you are hitting yourself with the rock of Gibraltar or falling into the valley of superego, you should see that you are using your discretion. สมาธินะคะซึมซับคำสอนซึมซับ vibration ของท่านสีมาตาจีค่ะ Let us sit in silence, absorb all her teaching and all her vibration.
อยู่ในสมาธิก็นั่งต่อได้นะคะแต่ไม่จำเป็นต้องบังคับไม่จำเป็นต้องพยายามหรือฝืนนะคะขอให้มาจากความปรารถนาของเราที่อยากจะนั่งต่อนะคะให้มันมาจากภายในเป็นความปรารถนาที่บริสุทธิ์เป็นความสุขนะคะที่เราอยากจะอยู่ในสภาวะเช่นนี้ให้มันเกิดขึ้นจากหัวใจจากภายในเป็นธรรมชาติของเรานะคะ If you want to continue sitting in meditation, you can sit. Whenever you want to stop, please straight Kundalini, take Bandhan, and thank you to Shimataji. เมื่อไหร่ที่อยากจะหยุดนั่งนะคะก็ให้ขอบคุณท่านสีมาตาจียกพลังและทำบันดาลด้วยนะคะปกป้องจักระของเราค่ะสภาวะของความผ่อนคลายนี่คือธรรมชาตินะคะคือระบบประสาทพาราซิมพาเทติกนี่คือธรรมชาติปกติของมนุษย์ที่ควรจะเป็นนะคะและนี่คือจุดที่เราจะเข้าสู่สมาธิเข้าสู่ความสงบนิ่งสงบเงียบได้อย่างแท้จริงค่ะผ่อนคลายทั้งการกระทำทั้งความคิดความพยายามทุกอย่างละอีโก้ของเราออกไปละเงื่อนไขนะคะว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพื่ออย่างนั้นอย่างนี้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้สภาวะที่เคยได้หรือไม่ว่าจะในระหว่างนั่งสมาธิหรือการใช้ชีวิตก็แล้วแต่ค่ะให้เราผ่อนคลายอยู่เสมอนะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้กระทำแต่แน่นอนไม่ใช่ความเกียจคร้านไม่ใช่การอยู่เฉยๆไม่ใช่อยู่นิ่งๆนะคะแต่เป็นการกระทำที่กระตือรือร้นแต่เปลี่ยนไปด้วยการซีโรราบปราศจากอีโก้ปราศจากซูเปอร์อีโก้เป็นสภาวะที่สมดุลอย่างยิ่งและนี่คือทางสายกลางซึ่งแคบนะคะแคบมากๆเราจะต้องลองผิดลองถูกกว่าเราจะเจอทางเส้นนี้นะคะแต่เมื่อเราเจอเรากลายเป็นเราจะพบว่าทางสายกลางนี้เป็นสิ่งที่ง่ายได้เป็นธรรมชาติแล้วก็เต็มไปด้วยความเบิกบานความปิติสุขวันนี้ก็ขอบคุณที่มานั่งสมาธิเป็นเพื่อนกันค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์ที่50ก็มานั่งสมาธิก่อนไปทำงานกันค่ะเริ่มต้นวันดีๆด้วยสมาธินะคะด้วยสติที่มั่นคงค่ะวันนี้ก็จบไลฟ์เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ